Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем ылтӑн кӗркунне куравран таврӑннӑ. Унта 25 ҫӗршывран тата Раҫҫейри 50 регионтан пахча ҫимӗҫпе сӗт-какай туса илекенсем хутшӑннӑ. Чӑваш Ен аграрийӗсем 31 медаль илме пултарнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов правительство ӗҫченӗсемпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти тема пирки малалла тӗплӗнрех. Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫӗрулми кӑларса пӗтернӗ. Елчӗк, Ҫӗмӗрле, Улатӑр районӗсенче те паян-ыран ӗҫсем вӗҫленмелле. Ытти ҫӗрте лаптӑкӑн 10-15 проценчӗ юлнӑ. Канмалли кунсенче республикипе 200 гектар кӑларнӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеменнисем те хире тухнӑ. Ҫӗрулмисӗр пуҫне ҫӗр ӗҫченӗсем пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ, куккурус выраҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян кашни уяр кунпа мар, ҫумӑрсӑр сехетпе усӑ курмаллине палӑртрӗ. Куккуруса кӑҫал пуҫласа вӑрлӑхлӑх акнӑ. Тухӑҫӗ пӗр гектартан 40 центнер. Вӑл выльӑх-чӗрлӗхшӗн пахалӑхлӑ апат шутланать. Ҫавӑнпа ӑна ытти хуҫалӑхсене те акма сӗнеҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтсен те куккуруса пуҫтарма май пур. Ылтӑн кӗркунне куравра иртнӗ ларура ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсен процентне саплаштарма федераци бюджетӗнчен 7 миллиард тенке яхӑн уйӑрассине пӗлтернӗ. 70 миллионӗ Чӑваш Ене килӗ. Кредит проценчӗсене саплаштарма укҫа-тенкӗ ҫуккине Сергей Павлов малтан та пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Бюджетран килекен 70 миллион инвестици кредичӗсене саплаштарма кайӗ. Кил-ҫурт тытса пыракансен кредичӗсем валли 220 миллион тенкӗ ҫитмест. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти регионсем усӑ курман укҫа-тенке тепӗр хутчен валеҫӗҫ. Сивӗсем ҫывхарнӑ май пушарсем нумайланаҫҫӗ. Ҫакна чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн статистики ҫирӗплетет. Кӑҫал республикӑра 800 хутчен ҫулӑм алхаснӑ. Ҫӗршывра пушарсен йышӗ кӑшт та пулин чакнӑ пулсан, пирӗн патра ҫав шайрах юлнӑ. 68 ҫын вилнӗ, 75-ӗн аманнӑ. 77 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗлленнӗ. Уйрӑмах хӗллехи вӑхӑтра пушарсен йышӗ ӳсет. Ҫавна май ҫӑлавҫӑсем нумай ачаллӑ ҫемьесем, пӗччен ватӑсем пурӑнакан вырӑнсене тухса тӗрӗслевсем ирттернӗ. Ҫынсене сыхӑ пулмалли пирки хаҫат-журнал, радио-телевидени урлӑ асӑрхаттараҫҫӗ. Михаил Игнатьев шар курнисен миҫе проценчӗ ҫурт-йӗрне страхланипе кӑсӑкланчӗ. Пурӗ те 17% ҫеҫ иккен. Республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх пулӑшӑвне шанмалла маррине, ҫурт-йӗре страхламаллине аса илтерчӗ. Хӗрлӗ автан ытларах чухне ҫынсен айӑпӗпе алхаснине те палӑртмалла. Мӗнпур пушарӑн 70 процентӗнче ҫынсем ӳсӗрле е пирус чӗртсе ҫывӑрса кайнӑ, е электрохатӗрсене сӳнтерме маннӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.